Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 macór 1 tarík, 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé gura mikká uggúa cáiri. Kese mori, kese mori, e Rohingya bekkún kese mori. Koume koume maramari de. Koume koume maramari de, aise ke taise mari. Wallahi, human right or ho ho re. Ziín fúnor, iín bilkúl. Koume koume maramari di, aise ki taise mari, jiska kuch fayda hi nahi hua, aise marne se to kya fayda hoga yaar, aise marne se to bhukha mar jaye yaar. Kiyó? Tóile aziyar hotár mazé kissú maincór dase, cóhid ókkolor lac dahá zar, endilla yó kissú. Tóile aró héndilla bout dase kissú dahá zar dase. Duwa tinno bái leftinor gaddát guliyóre mori giyói de héndilla yó dahá zar. Alla kissú hoódde dhali loiyé enkor. Ar leftinor gaddát zodi manúic guliyóre mori zargói de óile, yar age leftinor thatthir garár mazé manúic moloi sáb uggúare gólai diyóre maijjé enkor, hoódde mariyóre thatthir gólai diyé enkor. Yá uggúa hotá, yá sugór uore garát guliyóre fori mori zargói de óile, tóile bakkiyán buzí fara foribó de cis, yián añárar uore eto boro boro azab kiyólla ór? Eto boro boro azab kiyólla ór? Yián hás gorí hádis Kuran dourai. Zar zar hók tete adai nogorír buliyóre nizor hókkor uore bola musibottán ói roiyé de. Zar zar hók tete adai nogorír buli nizor hókkor uore bola musibottán ói roiyé de. Bála cis neeli zargói, bola musibottán hañsé ai zargói. Tói só, manúice hoto dóilla dómki ókkol maincóre maincé der. Yían dibar hotá yó, dedde yíano ek dáhottí golot óile ar dáhottí sóiyi. Hóbor te maincé hoiyé de hoto hoiyó. Uçé maijjé, Bormát ek aza maijjé, Mog Bormá ek aza moijjé, Rohingya hóbor hoiddé na. Mog Bormá, Moge Bormáre maijjé, Bormáye Kaiccangere maijjé, Kaiccange militeri maijjé, iín moijjé de ek aza. Iínor uzuwat zaa noforer. Zeñtté zaa foré, héñtte zaiyum. Thaim aró hañsé aiyók. Toi aró ki goijjé? Rohingya maiyafuain kiccú Mogor átot tuli diyé, Moge hoddúr loi zaiyóre, ítarare Bormár militerir átot tuli diyé, Bormár militeri dóri, gáñthik gólai dijjé. Toi zulum astan goillé gorér, gorér né nogorér hono nodekír. Toi ehene uggúa maiyafuain aró maiyafuar uggúa dhái zodi sira mikká bambu uijjé ekkán zagat foillé goi de, húda sindi tuddá ol mari der maincé ehón. Toi yíanor mazé ki biccác? Te héen eriya, híinor laf gunáre zodi ziín faida taida ó, híinor mazé faidar motolob, zerfua nuksan óiye de óile, yíanor gozzob maa bafor uore. Zerfua nuksan óiye de óile, yíanor gozzob híbare zibáye loizar, yíanor sáza híbar uore. Kiyá híbaye loizar, thiañ hóssa gorí, híbar uore foribó, ya maa bafe tuli der Mogor átor mazé, Mogor uore foribó. Ubáte masum íbaye kiccú nosine. Kiyá zerfuain hodin obuz. Íbaye kiccú nosine. Íbare maa bafe zikká der ikká zargói, zamaiye lal dahár ikká zargói, héen uwa. Toi baki hóbor óiye de osol aijja hailla bútore 20 zon foijjonto faa giyé. Yar age ekku giyé de macor mazé 200 kañsakañsi maiyafuain edde gurafuain, morotfuain milaiyóre 200, eçe korib dóro na 140-45 zon foijjonto maiyafuain, juwan maiyafuain, hozzon gura morotfuain, endilla eriya. Toi baki raha híin uwát asé, híkka de nozair, híkka hóbor hoi felaiyé. Dusára ekkán cisot aiyó, honnán, añárar kissú maincé human right hóde cis yíanor uore báfa sinta goredde asé. Human right or uore báfa sinta gorer en hoilé, ítara ki ham gorí fare de yían? Human right ola ki ham gorí fare de baba sinta goré. Toi hínolla bout zagattí bout dhoilla íba ki ciz, ki goré de, keén de, meén de, bout dhoilla sual ókkol maincé fusar asar gorér, kamentor zoriya, ator zoriya, telefonor zoriya. Óite saidde báiyain, duniyar mazé social media hoó de híbar ki aiccé, kanun aiccé. Fottekkán decót ze honó uggúa maincótte social mediar account asé, WhatsApp, WeChat, Facebook, Twitter, Instagram, Festagram, YouTube, uggúa no uggúa kiccú no kiccú asé. Hé? Toi hétolla héndilla hínor kanun fottí decót baindé. Baindé de hétolla bóliyore ekkán ciz asé de ki, Musolman hoó de hínottí gali guluc gorón gunári. Kiyá? Gail diyé en hoilé, foila cúrot gail diyó ekkán kobul óiya ebadot, íbaré di féla foribó. Tóile Allaye di félaibó. Dusára híbar ekkán guná tuáñr fiçot tuli dibó. Sóiyi hádis. Tóile di dóillattú gunári gail dilí. Ekkán kobul óiya ebadot di féla foribó. Nomás dua foró de eçé, zeén óibok, sódka hairat goijjó de 1 thiañ, héçe zudi 1 gana zudi hono bala niyot gorí táko, dóile hín de kobul óiye. Toi di féla foribó. Toi baki raká gali guluc gorón, óbi gail guluc hín tar mata ma bafor uore no forer. Uggúa hádisor mazé hoódde nizor ma baforé ken nize gail de. Nobi sallallahu alaihi wasallamore sual goijjé, hoódde gail de. Nizor ma baforé nize gail de niki? Hoódde gail de. Hotókkonot? Hoódde tui ar zonor ma baforé gail diyós dóile, íte tar ma baforé gail de. Gail ín tui kosúri óiyore fúnaiyós de. Héçe aró bout dóilla hotá asé, ikká no zai. Yián hoitó saidde, onora bodsuluk loiyóre kiccú halas gorí, hol gorí no faribá. Bodsuluk ziyán asé yián loi. Guccá lage, guccá yiánore tui kontrol gorí faródde óile ba manúic de, noóile bekuf. Tuáñttú ziyán guccá ekkán uiththé, guccá ekkán ziyán uiththé, yián kontrol gorí faille ba tui manúic de, noóile tui bekuf. Bekuf edde maincór bútore bout bec kom. Tóile héndilla ezzone ezzonore gail diyé, ite itare gail diyé, ite itare gail diyé, gail donor zoriya bisar óiye, gailo dhoóñr óiye, cóñço óiye, zettór óiye re bisar óiye. Te héndilla zodi human right ólaye honó mikká right loi di faijje de, héndilla aij foijjonto aijjó toiyar no. Roi di faitto, human right óla roi di faitto. Añára 1937 ollóta Ruáingga ókkole party gorédde. Bir Zafor sáb óite duri goríyore, cúru goríyore, aró endilla Cukkur sáb, Hazin sáb óite cúru goríyore, aró beci zobana óite 37ot zeéñtte Musolman giyán óni Bormaye dec yíanor mazé azator honó hotá uddá nái. Ene, héeñttelóta Ruáingga party gorédde. Toi human right ólaye héeñttelóta hoi fare Ruáinggare nainsafi gorédde. Aij foijjonto honi kiyóre kiyé kiccú gorí di faijje de héndilla nái. Ar insánete hámaka golot goré, yíanor uore nalic goré, yíanor uore aró bout dhoilla ó. Yíanor uore ki ó? Bout dhoilla ó. Toi ite añáre gail diyé, uite añáre maijjé, ite añáre dóijje, héen hoiyóre zodi hunikiyóre hunikiye zodi bisar diyé, human right ólare, uitare, itare, itare, itare hunikiyóre bisar diyé de óile, Google ólare bisar diyé, tor YouTube, Google ottú añáre gail der. Héen hoódde óile, óite fare bilar báiggo sikko siriyóre, honó mikká foillóu fare, ar noóile human right ola honó mikká ekkán kiccú ham goríyore right loi diyé de maincóre héndilla e foijjonto nái, no ó. Toi hoitó saidde ki, tuñí golot ham goijjó, golot hamor sáza yían fai zaiba goi. Uitará zodi right loi di no fare de óileyo, ontará human right ola hunikiyóre right loi di faijje de nái. Loi di faitto buli añára eto bosór mula bideci bideci zuittam né. 1948 ollóta añára registar manúic Bormar mazé. Registar manúic unregister gorí félaiye, zaite zaite fóñti fóñti fici fici human right ola aiccíl de no né. Honó ekkán kiccú gorí di faitto buli añára decót táai zai no faittam. Emara building shilting beggín decót no óito né añárattú. Ítara zeto ham goijjé eto añárar átottú giyói de. Hé hísabe ítarar honó kamiyabir ham nái. Ítara fare hon tarare ói fare na, honó ekkán dec óile yíanoré cancin mancin lagai fare. Hátgana bezini tezini goittó nodi fare, thiañ foicá fargaraitó nodi fare, intina hátgana gorí fare de. Noóile human right or hotá honikiye nofúne. Nofúnedde óileyo bakiyó tuñí gail diyó de ekkán kosúr ziyán asé, tuñí ekkán gail diyó, kosúr goijjó, en goijjó, on goijjó, ziyán kosúr goijjó, kosúr yían kosúr. Híyanor mazé tuñí foóila lombóror mazé Allar torfóttu faiba sáza yían. Honnán tuáñr ekkán guná hári giyói, tuáñrttú ekkán guná ói giyói, uitar guná ekkán tuáñr fíçor uore ai giyói, tuáñr ekkán hobul óiya baade tará eçe giyói. Allar torfóttu faiyó, zodi se human right ola kessú gorí nofailleyó. Hétolla ki tuáñrttú buzáibar edde buzíbar sóuliyot, solahiyot notáke. Tuñí cis yían nogoró, dorhar foille iín uddá nogoró ham iín. Ziín nofaror iín kiyólla goríba? Tuáñrttú ekkán diyan ebadot táileyó híin zodi zargói dóile kiyólla goríba? Yían óilde sobse dhoóñr hotá. Mogor ze zagat zeçé digo, zeén goríbo gorók, guñça duniyair mazé bála maincóre honikiye gail node. Ki node? Bála maincóre gail node. Tuáñra honódin sai, tuáñrar farar uggúa dhoóñr alem asé dé, tuáñrar mosjidor mazé, somazor mazé hótba de dé, híbare honódin gail diyó né? Bas, cóitan ziín asé, híinoré de cóitane lofá de na. Kiyá ítattú uzu no táke cóitanottú. Cóitane otoso fíristar uddá fonná faraiyé. Ki hoódde? Cóitane fíristar uddá fonná faraiyé. Ítattú baré elóm ola kiyé nái. Hítar dóil kabel manúic kiyé nái. Allah asé. Toi ítare Allah banaiyé. Toi íte kiyá keéngorí zaibou? Mogor íte bicí kabel. Insanolla buliyóre, jinnatolla buliyóre cóitan. Toi kabel zodi óileyó hítar zoriya honikiyór faida no. Bicí elóm olar zoriya honikiyór kessú faida óiye né no. Hom zanoyar zoriya, hom tákonor zoriya, hom sistem buzonor zoriya, bekuf ónor zoriya, ítarar faida óiye dé. Bicí elóm ola jahannamot. Ítar fúañti sole dé híin ó jahannamot zagói. Bicí issá. Baki dua goríba incállah. Hóbor to asé, hóbor ki hoitám. Sobse bora problem ehón soledde. Cóhid ókkol aiyédde dekór. Ziínor mazé zarár eçé kiccú nái buli hoiyé, hítarar manúic cóhid ódde óile añárar ekkán hoódde cína, sáti de asé, dhoóñr ói zagói en hoódde, sáti dhoóñr ói zagói. Cóhid ókkol aiyédde dekódde noní. Cóhid óiyoré, louwe souwe dekódde, manúic háñcedde. Zará cóhid ói giyói Bormar, Mog Bormar mukabelar mazé, Allar mazé taráre guná hátare maf gorí douk, taráre aró aala doroja douk. Amin. Allar ma beggúnore kobul gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.